Ұлыбританияның Еуропалық одақтан шығу туралы ресми келіссөздер басталу үшін Лондон Еуроодақ конституциясының 50-ші бабын орындау керек. Бұл туралы Германия канцлері Ангела Меркель Берлинде британдық жаңа премьер-министр Тереза Мэймен кездесуінде мәлімдеді. Бұл оның үкімет тізгінін қолға алғаннан кейін шетелге жасаған алғашқы сапары. Еуроодақ конституциясының 50-ші бабында мүше мемлекет одақтан шығу туралы өтініш берудің тәртібі баяндалған. Лондон әзірге мұндай құжатты бермеген. Белгісіздікке бой алдырып, әрі-сәрі күй кешуді Британия қоғамы да еуроодақ елдерде қаламайды. Барлығы тыңғылықты дайындық жасап, өз ұстанымдарын нақтылауға мүдделі. Брекзит дегеніміз Брекзит. Мұны мен нақты айтамын. Ұлыбритания бұл үдерісті аяғына жеткізуге ниетті. Бірақ дәл осы жерде тұрып, біз еуропалық достарымыздан ешқайда ұзап кетпейміз деп мәлімдегім келеді.